Lahan pertanian berkelanjutan di Banjarmasin ternyata mendapatkan perhatian dari daerah lain. Salah satunya DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara nang sharing ke DPRD Banjarmasin terkait permasalahan lahan berkelanjutan tersebut. Kabupaten Hulu Sungai Utara merupakan wilayah nang paling strategis dalam rangka menyambut persiapan pintu gerbang IKN di Kalimantan Selatan. Lahan pertanian berkelanjutan di Banjarmasin ternyata mendapatkan perhatian dari daerah lain. Salah satunya DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara, sharing ke DPRD Banjarmasin terkait permasalahan lahan berkelanjutan tersebut. Anggota DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara, Junaidi, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 28 Februari 2023 memadahakan, Kabupaten Hulu Sungai Utara merupakan wilayah nang paling strategis dalam rangka menyambut persiapan pintu gerbang IKN di Kalimantan Selatan, sehingga meminta masukan dari anggota DPRD Banjarmasin nang sudah memiliki perda perlindungan lahan pertanian pangan berkelanjutan, agar nantinya akan menambah pembendaharaan dalam revisi perda nang dimiliki DPRD Kabupaten Hulu Sungai Utara. Hasil sharing tadi apa sih, Pak, yang didapatkan? Yang jelas hasil sharing tadi, kenapa kita DPRD Kota Banjarmasin kita jadikan tempat untuk sharing informasi. Yang jelas kita ingin mengkaji lebih lanjut bagaimana di Banjarmasin ini mengelola lahan pertaniannya. Karena kami melihat bahwa di Banjarmasin ini kan marak, apa, lahan perumahan, Pak. Nah, apakah memang di sini juga sudah ada mempunyai Perda LP2B? Ternyata di sini sudah ada dan ini alhamdulillah sudah diterapkan. Yang jelas tadi kami sangat tertarik juga dengan apa informasi yang diberikan tadi, bahwa Kota Banjarmasin kan ini untuk menuju kota smart city, artinya kota yang cerdas, artinya cerdas dalam segala hal, ya, termasuk untuk melindungi lahan pertanian. Karena apa? Ini perlu kita lakukan seiring dengan IKN. Nah, Kalsel kan itu salah satu provinsi penyangga IKN. Nah, begitu juga dengan Kabupaten Hulu Sungai Utara. Kita Kabupaten Hulu Sungai Utara juga ini kan sebagai salah satu kabupaten penyangga IKN. Kita harus mempersiapkan lebih awal bagaimana kita kabupaten kita yang di, apa, sudah ditentukan sebagai kabupaten penyangga IKN. Sementara itu, anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, menyatakan, Perda Perlindungan Lahan Pertanian Pangan Berkelanjutan adalah untuk mempertahankan atau menjaga lahan pertanian di Banjarmasin supaya kada tergerus oleh berdirinya perumahan atau bangunan. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini menyatakan, lahan pertanian yang merupakan ketahanan pangan negara ini harus benar-benar dijaga dengan baik supaya kada beralih fungsi menjadi perumahan. Mereka mempertanyakan karena mereka baru melakukan revisi, jadi paling tidak ingin, apa, sharing, mendapat pencerahan dari DPRD Kota Banjarmasin terkait dengan perda tersebut, yang mana kebijakan-kebijakan strategis apa yang sudah dilakukan oleh DPRD Kota Banjarmasin dalam mendukung program pemerintah pusat untuk meningkatkan ketahanan pangan negara. Artinya apa? Artinya lahan pertanian ini kan merupakan ketahanan pangan sebuah negara. Dalam hal ini, kalau di daerah kan kita harus mempunyai ketahanan pangan juga, punya lumbung padi, jangan sampai lahan-lahan kita nanti tergerus oleh perkembangan zaman gitu. Jadi jangan sampai nanti kita berasnya berharap dari daerah-daerah lain. Nah, untuk Hulu Sungai Utara, karena dia mempunyai lahan yang cukup luas, jadi mungkin permasalahannya agak lebih ringan, dikarenakan mereka masih banyak mempunyai lahan.